Dzień dobry. Nasz hotel znajduje się tu w miejscowości Milachowo Młyn. Jest to nad rzeką Zbrzycą, największym dopływem rzeki Brdy. Najbliższe miasto Brusy znajduje się 15 km od Milachowa Młyn. W zasadzie jest to Rolbik, gdzie znajdują się sklepy, kościół, urząd gminy. Cały region jest pokryty lasami i jeziorami. 84% powierzchni tego regionu zawierają lasy i wody, rzeki i jeziora. Znajdujemy się na terenie Zaborskiego Parku Krajobrazowego, który jest chroniony, jest ochroną przyrody. Zapraszam serdecznie Państwa do odwiedzenia naszego hotelu, gdzie mamy bardzo dobre warunki bytowania. W samym środku przyrody, nieskażonej przyrody rzeczywistej, gdzie zwierzęta żyją naturalnym swoim biegiem, a my jesteśmy tu tylko gościem i staramy się im nie zaszkodzić i nie przeszkadzać w ich bytowaniu. I zapraszam Państwa serdecznie. Na pewno Państwo przeżyjecie tu wspaniałe chwile w środku jeszcze nieskażonej niczym przyrody. Dziękuję. Dziękuję bardzo. No stuff, no. For guests. For guests. Yes. Special guest. Yeah. VIP. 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 VIP is more Yes, yes. expensive. You know, especially like in York. Yes, yes. Yeah, last year. Yes. We explain in the Istanbul. I also saw 15 years ago and explaining 3 hours and I was and my son.
Look how it's beautiful. Hey guys, when you have electronic car, this is a charger for your car. Everything is ready in this hotel. Even they have this big van to pick you up from hotel to this beautiful hotel. Prowadzącym nas przez całe życie. Ale żeby nie przedłużać, tutaj chciałbym Państwu przedstawić właśnie ten pierwszy wiersz pod tytułem